Kindlasti me ei saa Eestis toota surveanumaid, mis on 20 sentimeetrise seina läbimõõduga 8 tonnised või 400 tonnised tuumajama südamed. Ja tõenäoliselt ei hakka kunagi tootma ka turbiine, generaatoreid, erinevaid ventiile ja mootoreid. Tõenäoliselt ka seda tarkvara, millega jaamad töötavad või siis terve rida komponente, mis määravad neutronite kiirust hulka ja muid instrumentatsiooni ja kontrolliseadmeid. Kuid terve rida torustike, mahuteid, soojusvaheteid, demineralisaatoreid, terve rida komponente suure tõenäosusega Eesti masinatööstusettevõtted suudavad toota ja Fermi Energias kavatseme seda põhjalikumalt koos meie koostööpartneritega analüüsida 2020. aastal.